Идельюрт Тебек Орабегисинде Россиянын түрлі үлкелерінде ішлеп, татар тілінде ижат ете тұрған үзішен театр коллективлары қотнаша. Бейгінің мақсаты – үзішен театр коллективлары үсішіне ердем ету, үзішен артистларының хам режиссерларының башқару ұсталығын камиллештіру, ижады мүмкінліклерін кеңейту. Бейгеге 45 ғариза кірген болған, оларының 12-сі финалға өткен. Шул есептен Боулы татар халық театрыда. Боулы татар халық театры Идельюрт бейгісінде 3 тапқыр финалға өткен, һәм быйыл коллектив бұ бәйгенің иң зур бүлегіне гран-приға лайық болды. 11 декабрда Боулы татар халық театры Туфан Миннуллиннің «Шулай болды шул» әсәре бойынша қойылған спектакліні гран-при иесі боларақ Ғалиәскәр Камал есіміндегі Татар дәулет академия театры бинасында қобатлап көрсәтті. Да, шунды итеп барады, утре язды. Кызларда ятын бармасы дитті бит, ба? Эгерде шунды итеп зайланып, хуатыным шулай итеп бараса, балла сапласын. Идельюрт Тебек Орабегисі жиңушілерін бүлеклеу тантанасы да шунда узды. Әлігі тантаналы шарада Боулы районы башлығы Ильяс Гызайров та қатнашты. Индира Сайфуллина, Лейсен Сейдгареева, Ойгель Идиатуллина, Нефис Сайфуллин, Боулы телевинесе.